yana maganga, amakwera yana maro. Airabancho baito chinchera ao nanya para basira mama abande basira barase chinyumba chao abande bakwera sama boko ya banyaktari itochanigwa na makwera ya geresarache nasiwe itochanigwa na makwera ya geresarache nasiriwe remerera abamito itochanigwa ase oyorarire emangeyo kuboke wangu chere mwangu ina waria bosi barareta se yeso pamoke tawe mebere yogo takwa amakwere ya tuchanire abuwe remerera abamito itochanigwa ase oyorarire emangeyo kuboke wangu chere mwangu ina waria bosi barareta se yeso pamoke tawe mebere yogo takwa amakwere ya tuchanire abuwe Tigaire tore moyo, tiga toro se chinchera cheito. Natorare, tora somonere, tu koro kowa kiwa towa kena bacheto. Oh, gakiaba mito abato tigaire tore moyo, tiga toro se chinchera cheito. Natorare, tora somonere, tu koro kowa kiwa towa kena bacheto. Remerera abamito itochanigwa ase oyorarire emangeyo kuboke wangu chere mwangu ina waria bosi barareta se yeso pamoke tawe mebere yogo takwa amakwere ya tuchanire abuwe remerera abamito itochanigwa ase oyorarire emangeyo kuboke wangu chere mwangu ina waria bosi barareta se yeso pamoke tawe mebere yogo takwa amakwere ya tuchanire abuwe remerera abamito itochanigwa ase oyorarire emangeyo kuboke wangu chere mwangu ina waria bosi barareta se yeso pamoke tawe mebere yogo takwa amakwere ya tuchanire abuwe abamito remerera abamito itochanigwa ase oyorarire emangeyo kuboki wangu chere wangu ina waria bosi barareta se yeso pamoke tawe mebere yogo takwa amakwere ya tuchanire abuwe remerera abamito itochanigwa ase oyorarire emangeyo kuboki wangu chere wangu ina waria bosi barareta se yeso pamoke tawe mebere yogo takwa amakwere ya tuchanire abuwe remerera abamito itochanigwa ase oyorarire emangeyo kuboki wangu chere wangu ina waria bosi barareta se yeso pamoke tawe mebere yogo takwa amakwere ya tuchanire abuwe Sigo ikatokwe obugima bwetu nigo bure owenge mono amatuko aito ase enseye nigo abarire korendego etera ase ogokwa kwa yeso nakoboka akayabuwa amakweri mono amakweri tawatikobuwa ase tore intwe
ensingo ikatokwe obugima bwaitu nigo bure obwenge muno amatuko aito ase enseye nigo abarire orende goetera ase ogupa kwa Yesu nakoboka akayabuwa amakweri mono amakweri nawatikobuwa ase tore nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobokigwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baitu baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo nokweumia bitabe orinde nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobokigwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baitu baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo nokweumia bitabe orinde Enseye, toye tige enseye, ekiagera mangana eritangani, aikire goeta he. Nonya tokorera, tigatorere tobwate ogosemeria, emambia yokobokigwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baitu baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo nokweumia bitabe orinde nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobokigwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baitu baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo nokweumia bitabe orinde nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobokigwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baitu baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo nokweumia bitabe orinde nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobokigwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baitu baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo nokweumia bitabe orinde chire ase ense yegakira lichuko nigo tokorera mono omonene nigo tokogosaba totinye amariga amakweri abuchire ase ense yegakira lichuko nigo tokorera mono omonene nigo tokogosaba totinye amariga tobe nogo sembere bona ekero yesarache bare bakote babakiwe Itukeno amakweri nabuwe Tamenye baro asama kwera talo Tobe nuwa sembere wana ekero yesarache bare bakote babakiwe Itukeno amakweri nabuwe Tamenye baro asama kwera talo Abamito abamatibiru nabami Nobambo
yesongwachare abatinya mariga natogende amonere asumo chomu ya asama kweri ataberinde abamito abomatigiru nabamino bango yesongwachare abatinya mariga natogende amonere asumo chomu ya asama kweri ataberinde tobe nogo sembere bona ekero yesarache bare bakote mabakiwe itukero ama kweri nabuwe tamenye garo asama kwera talo tobe nogo sembere bona ekero yesarache bare bakote mabakiwe itukero ama kweri nabuwe tamenye garo asama kwera talo. Tobe nogo sembere bona ekero yesarache bare bakote mabakiwe itukero ama kweri nabuwe tamenye garo asama kwera talo tobe nogo sembere bona ekero yesarache bare bakote mabakiwe itukero ama kweri nabuwe tamenye garo asama kwera talo tobe nogo sembere bona ekero yesarache bare bakote mabakiwe itukero ama kweri nabuwe tamenye garo asama kwera talo tobe nogo sembere bona ekero yesarache bare bakote mabakiwe itukero ama kweri nabuwe tamenye garo asama kwera talo. Musafara naboko bumunene naboko bekwa sandukengia abantu nabo bakoragera buyagwa tindekwa namasikani ekerekenene nake obo matebo bore na yeso kore moyo rosebwa matebo na yeso obo buya kore moyo rosebwa matebo na yeso obo buya. Musafara naboko bumunene naboko bekwa sandukengia abantu nabo bakoragera buyagwa tindekwa namasikani ekerekenene nake obo matebo bore na yeso kore moyo rosebwa matebo na yeso obo buya kore moyo rosebwa matebo na yeso obo buya. Chaya ababino ese twese na maetitore terora egeseye ebeniko bigoitana egesira kirogo na chimeso cha ombosa amani na chisembi cha ombosa obogima yesa tayo obono bogima bosa chaya ababino ese twese na maetitore chimeso cha ombosa amani na chisembi cha ombosa obogima yesa tayo obono bogima bosa intumanya bantu nabo togo kumanya buya goetera se bikorubya ubisiku nabo basakabuya watareganya buya oromororo kanisa tori komocha ekerekenende naki obo matewa bore na yeso ayekera ensate makogo kyomonene kera ensate makogo kyomonene tochaya ababino ese twese na maeditore terora egeseye ebeniko bigoitana egesira kirogo na chimeso cha ombosa amani na
chisemi cha ombosa Omogima yesataya Obono mogima bosa Chaya omabino Ezi twezi na maeditore Terora edeseye Emeni komigo etana edesira Kirogo na chibesa cha ombosa Amari na chisemi cha ombosa Omogima yesataya sana kumsahau Mungu tukiwa kwenye changamoto kali. Ni nafasi ya Yesu kuinuliwa, yupo macho wakati wote kutushughulikia. Angetuacha kishishi maisha jela changamoto dhahiri, ingekuwa ni rahisi sana kumsahau Mungu tukiwa kwenye changamoto kali. Ni nafasi ya Yesu kuinuliwa, yupo macho wakati wote kutushughulikia. Shinda dunia, ataruhusu tuwe shidani, utukufu wake uonekane. Duniani tutakuwa na dhiki nazo changamoto, lakini tufurahi na tulipe mioyo. Yesu Kristo alikwisha kuishinda dunia, ataruhusu tuwe shidani, utukufu wake uonekane. Angetuacha kishishi maisha jela changamoto dhahiri, ingekuwa ni rahisi sana kumsahau Mungu tukiwa kwenye changamoto kali. Ni nafasi ya Yesu kuinuliwa, yupo macho wakati wote kutushughulikia. Angetuacha kishishi maisha jela changamoto dhahiri, ingekuwa ni rahisi sana kumsahau Mungu tukiwa kwenye changamoto kali. Ni nafasi ya Yesu kuinuliwa, yupo macho
macho wakati wote kutushughulikia. Maisha jana changamoto dhahiri, ingekuwa ni rahisi sana kumsahau Mungu. Tukiwa kwenye changamoto kali, ni nafasi ya Yesu kuinuliwa. Yupo macho wakati wote kutushughulikia. Maisha jana changamoto dhahiri, ingekuwa ni rahisi sana kumsahau Mungu. Tukiwa kwenye changamoto kali, ni nafasi ya Yesu kuinuliwa. Yupo macho wakati wote kutushughulikia.
watu walikuwa wakila na kunywa, mwisho wake gharika iliwaangamiza. Kama ilivyokuwa siku zile za Nuhu, alipohubiri habari za gharika, watu walikuwa wakila na kunywa, mwisho wake gharika iliwaangamiza. Ndivyo ilivyo kwa kizazi hiki, hakitaki maonyo, hakimtaki Yesu. Siku inakuja kitaangamizwa. Ndivyo ilivyo kwa kizazi hiki, hakitaki maonyo, hakimtaki Yesu. Siku inakuja kitaangamizwa. Msiamini hayo, kumbukeni mke wa Lutu alipotazama nyuma, mwisho wake ulifika akaangamizwa. Tena watawaambia Yesu yuko kule. Ninyi msiamini hayo, kumbukeni alipotazama nyuma, mwisho wake ulifika akaangamizwa. Ndivyo ilivyo kwa kizazi hiki, hakitaki maonyo, hakimtaki Yesu. Siku inakuja kitaangamizwa. Hakitaki maonyo, hakimtaki Yesu. Siku inakuja kitaangamizwa. Hakitaki maonyo, hakimtaki Yesu. Siku inakuja kitaangamizwa. Ndivyo ilivyo kwa kizazi hiki, hakitaki maonyo,
Biamana singing secretary. Ah, es muy cool. Igual es lo que ni. Como no te calas a la cámara va. Kira awal itu aja, nah untuk tiga orang kelater. Kira biamana secretary. Kira gua asik kepindi dia cikwa, amater. Asing sebenarnya mga muru tu cing terjadi. Biamana sok awat air. Ande biamana sok ucap sok bongke. Asing sejak salah buaya karena tapora somuch. Ande kimua ikira ika kimua rokanira manang apa lah ini. Hanya tu nak hati bagai gusto ko tekan orang bagai dia ko tenote via family Paul. Ikuara rokanira isaransta, bali mua nalari bagai mua teri, bali mua ciete cuni mua ikira. Kore ini dah kali lagi. Kore ini dah ikira. Bali mua ciro mua cikuru kesama ngana kabete, na inu biaman. Oh, nak kita ke internet ini program. Entah kita nencinta anak timu kerabu. Mau agenda mau kuruga, bayi di mata event itu agenda di bawah tuan nara tu tu neina bagai ambil nebi nunggu cu. Ya, na inu muruti una manganale. Muruti una manganale, na ande nama tua koki una itu nga muru beli ucir bena tua angkat. Muntun kita yuk kunju kuruga. Kia kau gara muruti tua bayi, gara ande entura betul di muntun. Tak kalau kendi kian. Juga na inu moto iku aku bisa mana. Oh, na jadi bagai itu tendiran itu cia semua kan. Ambil itu mana na? Era orang ngaya aku buat terus, nanti ngaji nanda kau ganda kuci. Oh, nasa ini aku di. Jika nanti nda tiga aku, jenis bansinya wedding kerupuk. Datang aku nggak kerupuk, jenis aku gambar masa berkesi. Nah, era nyada kena tintin nalin deh, jenis merita narayu. Nah, ini nda bayi itu na bantu bayi itu mungkin sih bisa mana kemurahan anak mau kerana saya nubi. Mau ambil kalibu naya, orang buat terah. Biamana seri baga. Naba kwandi biamuri mwezi. Naba kwandi nande biamuri. Timo ichana asichinkoro. Naba ya ikeire igo. Onyonto mundiri anyoreta makweli aya adio burweire. Abatuale ngeko ba mbaka chinsa chons na ende tokale bunere. Lakini asenge ncho na onyo mugambita kwande tibu yako ata bukigo chimoino. Aseke kia korekana. Pado amangana igara serikali. Intota getito gendere ne chi speech chinde chichoko tolenterera. Igotore instructed to chiga tokore order okurandeli gutorandeliwe togende. Egen tukaro kino ane serikali yatu tumegocha ngiringa amarandi tamo chake kora tutagete okondoli ne familia yiga amangana ye speech igago chikotorenterera tonyore tuasali no ene ke serikali yego kora imo wanja ga kitogenderere igo gote twens twachire kolero ntomwa chikwaya na chechi chiagenderere gotera na ende chigendererete igolende. Lakini bali utu spituacha tuatore liete limo lioka ligote baiga pole sana se family tukwa nebo ingolendo utarare gotenyu gotikero monto lelile di kono ne liaki mutagete bono imbale totanyare gotiga pi batali gukwana bagwa kwebicha buna bono nyagosira nabwate isebyara nginabyara chinse amochonsibere osonye mbayo imbaroro batenenerete orwe chi familia echo asomo ngino monene no mongino moke bari bakoro konto mu mwana inchwango twa kwebicha igaiga abakoro konto mu mwana ebicheyo sukabuchi amobeyamo asa abana ba bontomwa ibagenderete chibiche chigana barachi nyorenga magokoro na sokoro mbachete gotoreresia
ekero mwakirwe bicha salute liabaiga bacha korera omwana ino na mate mbare kibanda na muino mbaraharia mbuya mona semwaru muirane buya onto mwana abwate chikorera chiaye onto mwana abwate chikorera chiaye asaba iseke bonto mubachiete naba mura asibarusetie Ronto chetikambe nto wetagotebo buya bwaye chisomunga inchiachicha no yo chirenta nyarebe totebe mbuya mono gusebono gocha gotote ngokorire ke litukuria ondi karo abanechi kuraba kwani ngakimogo tamai chikodra chionto kuraba kwani bonso goncho kanana baba kwani mbuya mono mwe mbuya mono abantu ataketokwana kini atabirecheria mpwale wakorire buya abaiwa bonto mu bonspi abaiwa na somurubiri oyo ntu abana barabo mono mambya mugasuna butuko abaiwa bontomwa wherever you are abaiwa bontomwa inchugo cha mutu bicha mumanye gocha goteichi kasi ni chino pole ngora igo ekero togenderete kulira abaigu ni nchumwensi abange bali na mwasiikirira abange sawa mbiamono kwani abantu bonse mwibira bike banda ebicha nere nene abakoyo oyo ntumwa abakoyo oyo bali chinchire chinyinge bali bamwe aba barugi bontumwa litanga nikora atanga na gocha abamwe aba barugi bontumwa abamwe abo marehemu na abamwe abo kerubo koranchwa ngo litanga ni Kennedy ntu ashirikiri na aya matuka mange lakini ndende aitwa agambira hospital aranya agambira bono ndibicha yuka ekero muri abange butoka na igagara mu akwebicha umukomoni oto batanga aba muri muina umukomoni obatangire abebicha baligi bonsi gochia nande togendete kubatainga mbuya mono asenge jitwabere tukubwatira nagesa emechande yagatonyorete bakwani bano goita twarabutire naye giga bona ari twagamba twaya kurire rero mbuya mono Ken ne timu yao abakoyoye ontomwa bari babwata basubati ba minto bari bayirete basubati ba minto korwa igoma ite na abadabiringa na incho ontomu no yo minto bari babwata basubati ba minto obe ya wansoyo abatwarubo asinsa korumugwe komuinaria na basubati bandi mbali gwita mbacheti abakoyo itokoro asibasubati baminto bachiete bami ngaki konya semesi ngaki mwale kombe kansi igara kini kai unage situani ngene nani mora kiraiga bakebicha
abono mungire ngorake abana bari babwata abana baito abana bari banyomere tontumwa abana bari banyomere tonto munchwango gocha mwensi egere maiko bamente kinko bamenta bari babwata abaiseke bonto munaba nabali batwalire kero yo maje no mugakoye ai murigi mubwata okoboko mukurure gocha ngano ari sitas kwandusiti kero moiseke no mugakoye bache gocha monene pakomoke kurwa monene gochiomoke omoiseke motuo mugakoye kurumaega agariri nandi ruturi yako mugaka ebi yako moiseke mugaka nero kobe enguba kurwa monene gochiomoke ngochimoina aki eode yalengirira isiga ngoyo mako mutuyo ndi maega na tebigunga omoiseke okane oyo mwabo talenge anga omugako etayanga igo gati ndi maega iga mugako ya natumita mangana lakini talenge anga alingi guikirana ekero mwatenenire igo abana baino bachiche bano baswasege elaini mwaro abana baino bachiche na inje mbarora nimba kwani abachi kurubana omwana atenene nangina naise ingise komanya ingamo baba igweli otebe nganche ngor ku Douglas magutu oyo basweti saboke koru chironge igera abepiya to menta kende gyons mokore boguzi nokore bo Mwezi piga ngo kwa mule mwezi chipimba dia mange tigo kudom ni kirogo macho ije nyoma ta kuruga mwezi ko kujele anaangalia huko kwani karimu tuwekera kwa wali kondo ya mono ya makwani mwezi asalieta ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Orokanianga sembe onga tata moya. Alimutakora bamorobeli kimobwata. Anto bale babwate birengera libibe. Ane karatora sa. Uyo kwana no Murandi Geoffrey Sagati. Somo igera ari ari bari nyaguta. Aria Kiogoro. Biamono sana asowoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Elizabeth Kemuto omwana mokase nyumba nene lakini second last year service kasi chinyumba chunzi. Thank you. Jengoro Daniel chiza makuru Nyamira Bokitora Daniel ina
Gonje nyome taska. Nabakwani abantu banyasambi yamore. Biyamore naye. Samare tangol kwa zikanya cha. Enjo musiko gadatu. Wenyombene. Kwan biyamore na terasa biyamore. Saya kor kucam siabedi. Saya tu orang betulan. Nabakwaniriye abana bo monena asiritare yo sombi yamore. Marita nkoro kumerikera ubu. Ayo kabera sinyombene. Aba Kristo mbiyamole. Ende mbiyamole. Wono njo monene. Njina igorite nyombene nyangi na ndo doje tukakora nechi nyangi. Na ndi Nyasaye kwanjire nga aya ngoja kora tolubia. Otera mba kwa toko mogaki mwanje batere buno bali. Amina. Mo njeko kwali pa yotundo yondage ngai bacho. Je bwate chake. Chake na ro. Bana banyasaye nabakwani biyamore mwensi. Biyamore. Yatene Nyasaye tonga biyamana asikera lingana. Ikero lyakolekire. Sele tangoro kuchakireni. Injo mwisiko mano benyombene. Yes. Ekero bagenderete igo. Abana buntumwa abamura bali batararekana gochani kibono gocha. Abamura bali buntumwa nchigocha. Na baraburi kondo bato manye amalieta. Kwani biyamore. Samare tangol kunaftari obara. Umuro gatatu nyombenge. Asiri etaria Yesu muzari uteriga. Meya mono asebari bacha bakatokonya bakatwe support mona basani baito kubaira nerimbu ya mono nabakenya robari babo atomoyo muya bagayeta bakatokonya na inu Nyasaye na inwe mona bairi Nyasaye na inu komokwenda mwende na maseseni injo moke asenyo mbenge njengoro kwa James Orenge na isifwari Steve omumuromo nene bw'enyombe nkenga iwachia ekerata iyo nabayire chidaike chisano gotera ne chidaike isano gukuira gotere bono pia mono gatogotera gotera buna muturo chumutwa ndoterete chi volume isato erinde rio buna gotoko ku traveler sisters yabana ba abaiseke lakini asenye nchiyo we want to kweli kwa nere toko trainer yamo ekoro TSC ase my sister ask mano gatatale we want them to come here we sing that song we kali tukoli yeah ama kweli TSC church choir come for that song we sing as a family ndota itugotera kuri to komboseti we want to sing with that choir TSC church choir come we sing that song ama kweli mawatero kuni to komboseti as a family tokae kwa yeyo karibu tuimbe wimbo.
Kie kibono togo teberanga muntu taiyo obwate chinguru chiokoura oyo mwabo obo moyo muntu taiyo obwate chinguru chiokoura oyo mwabo gentoki na kia matanga aya tutanya genderi enchereri ya kawaida mutu abiri na saba mabira evento kende na aranga iliyo mumurokoro ku Steve ngaji achia umaitera ro kenye na boko nyoranga chi abduction muri ko umuntu abera abducted ogentiru Steve nende kale ngonga yale ingaji yale ne ro mumuromo nene enyombenke oburira anga yenda guchia na tebi gungangu chari ona manyira asale abaminto tigatotebeiga ekekia abaiga tikerigento kerekia naende tikerigento gyasukire step chinde intambi lakini manyanga mbaka kereke mokerorekane naende already byanze kororekana kore bori abana baino konya baramba kali tukori barengo ababulire babere batatu ngayibachi bataenda gazi ngayibachia
akange kenyoreka abana baliko nyabara bandu bakonjinya sore ngai bachiye tenga skibali ingai bali ayo kwana nyoma mwa kwaragira ingai omwana wali ngasiki kwa muirete tora kurangiria ototebi mausamse kijana ngotera le none bukunge goteba nga omokori amabago tamanonye atara minyokiwa batamire lakini Kenya rero gutoko nyebeko koboko igura kwanyirigere likwanyanyona ngaibono ratame guchia ira na yeteba ngana koretebo nyasaye nyabere imbeke myake yiye merongebere ime igose ninche njeri mabungirane ono mboso tame ogochi kwiwe litoka liko buga igasore ro igose manya komoke wabwanga barure kurugesiri bali mu akoreta ya mubwati morembe morembe toyo yes na konsana abantu baminto ichiweka ngokwa na inande naendo nditayo konyamenda na konsana omuntu aikeru aiteru mwaye ingano ene ichichirani nchi yonda kure kwani ine desert yalengi abandi bakali nyabisabo abandi bakali korongo oyo bwe kali konyose lichomba agaiterwo igato sabe nyasaye lakini mumanyeiga aseli lichiko criminal law igoto bwate chikategori 3 ase case funekeiga bako ba held responsible. Number 1, Orio planet nonya ta chiete goita kote noare. Category number 2, Orio nyo obwate habari agakira akarora agakira na iteteko stated Orio tuchibes e category ni bwata banda abange ayori wa participated no ene ndagara mwanenge koliya garimo bachinguru mu kigokora okalia abande kibasiko gochiayo gatama naye no koreteki finally tumanye kuirana ase bali bage korete abanyene nonye nincho mugambu nante ni iniga ekenyorege ne kiane etoke beyond reasonable doubts ingana amanyete ingakira ngatiga abantu bagaita nonye ninche tindi safe ego tiena bendanye bekera ryo onye yabere proved beyond reasonable doubts inga ina amanyete ingakiri ngalimie simi ngatayatiga bakole manya kogenda nyasaye na inchanga kane ibona inche no moitinde igaze chintunde ase chigrupu echisatu eboli ngane reri wakore temere monero ereri wakore temere monero etu acheta kitwanyole simitogo cha no mugambi oyo insako nyo atara arabigwe kerotogo te umaene neri nanirire onto mwako yimuinari inga muntu kenyole kimatakore tiki takore tiki ekertoko ganyaba sigali mpaka bakurra mashaka abagoika ebagotonyora abagambi babere na abayigu bonto mubarure bobasi omwana oli sami bwolenge na mbiamono na kasongo ase family mwalengoro ekanane nkabatenga bono inuko baisomokego chimocheri oyire ingabona bwa bantu bokike nyorekeiga lero una toichira atabatanga abantu banga karwe birogo inga imwaru ngairero mwarwa omayete romboleti emboleti itimboleti abantu barwe kanisa kurulio se ngumbu imboleti igase ntene ninga lero nga imwaru obonge mwacha goichoria boro kinga no mure omanye obosoku tigakoga tigankwane ngutuke
na icho ina chitanga chandika. Imagine omuntu bwe family eye tole agwakira omugambi eziminga ki ngomugambi nkikenderete bwontomo ere no mugambi ningobwene tagotebio dionde totige konya kong'enderi ng'ankwenda turi kanisa mbiamo naso gontegerera nabatenga nkuru ku Douglas Magutugose Philip ndo musini achieve we location ya Masabo sei tomu inalia sokoro kalio ngata no nyibuire lakini anse itonde gekwaranje no mutaranda ontomu no mutaranda mu murominto eba agache tatu kagacha muino igolende mbiriro tole abarai timoto rabube etware ko work under instructions from head office tome kishwanga peace yabeire iga abageni bonto mu bagende buya onde tarago onde kiara no nyemwara una chibita togonya waga igotore in touch no modisi bono iga nama eteke genderete iga ground after every 10 minutes ngo mo inform tore kikegenderete igolende imuirange gentekenege kekere aserekali neke bwatite neke irete manani na ande neke bwatirete kabisa dinga nelimo totige egendo tokoroka konya kogosereria abantu incho monyene nasire kogosereriwa esababu nereri bantu mumanye tigasi omugambi ekero nanyorire esimi na tebigunga egrupu entangani eri yaire tukorwari bwe bibiri rie karera no nto mwagaitwa no bamanyete batoteberi bache kulika statement gesusu abuni mbwatari gosoko batayibagenda ingabona abakungu nje bagukuriranga musinto baswete na rotoma abantu baito bagachikolike statement bakakalime ena arego kira na alige statement yanenga nimanyita abantu 10 baire tukorwari bwe bibiri genda mutumeke igabu ya sana ina ere gasiane inko inform ya serikali ninki kegendererete tugakore barasa abantu 10 bakairuke umbu ekara bairu barwaliwa litukori ya Monday aramisu na bairana bagaswama ata bagakora 30 minutes onto mwagaitwa tokobori unga abantu abumba imbara bibanenge kotebanga na abambo bekiboro na ende kinachigocha tore no mugambi no mutureti Kenya tenena twandere turangeria abantu baria omucho mutanga nitwachakira tukanyora babwate meeting yo tukabora ninga kineyaki na ende nje bunante nenega na nyasanyange nkababoria ekiombe mwachakite kie bibiriri bagaseka dere kariko banga omugambi agaturangerio cyomo chikete akamanya gutotoma maze gesu tukabwato inche mubakani timbarangereti emba nyorete bagacha tori one by one bagakora bonse na ende tukabatigo tukagenda bagatotebereria oyo mubwe kutacha era na iranete maiga matukaye takoreti moende mumurigi tugaita tukaenda muina kumurigi bono bali akero bagenda bakora ibyabo badanga ngomugambi agatwakira esimi tugacha tukaumira na mwanyarebe ya okuno gwe defend tindangeriti muntu no eno yomo inchieto muchio mutangani kume na babwate meeting bagocha kuumenana bago na isuna bagocha kulike statement bakaenda bakanyirika maturika byamo na sogo ntegerera umulisi tuya umulisi owe injustice naende tiganda ara abatebya aba bakalimbe tibalime asengenchonga na ubaitete ontomwa igo balime asengencho berese chirori chibaline tenke abantu baitandire tichinso bagaswaiga korwa bamanya korikanga ki inga ntukoruke umbu etwachetekero omonto kobwaya mochete chirori bere paka ekina kie baitete omonwa abo baitete tarikende oyo ne receive ngaita takwara tamaguchi bwana bano batende Waidire buya. Waidire. Sama dia tango ku Stephen.
omomura bwontomu omonene muntu nere kubairanĩria mbia mono sugocha batweng'ora nagokire korora abantu abangi buna ntakagĩrĩte ande mbia mono ase egento mwachire batoremi bono ntetang'ani tũrĩ na omoichano omonene sana omoichano eka omonene nare gosaba ng'a imoranje ase mokoenda mokeo mogosaba nabo tobeka ase amosaba bono tũkona abana bontumwa abo twatigaire abana 9 saidi erio tũrĩ bane saidi erio tũrĩ batano so tũntori kũgambia ũndũ bwensi ase eng'encho keo tokobwata tware engo twensi moinari bane ndetei ore engo iga ondetei ore engo twarengeke omonto are bono ntokonyara goteba nki ng'oche lakini buna nteneine iga naigure ng'a chigaturumbuka chigasoaga naini omogwetwa so bateba ng'omoro giakoraga botuko abandu bateba nyagete ore gotuoma omorana bono twabeire tokonyaetera amange na inche bono korende nabete ikonara mogeti ase familia eye yaita my brother ore kombwati nasirete ekokwa Kenya so that's nachagete koran ng'ai kinyo iki kia masabu ng'akikere nachagete korong'a ing'oro omwamate omuya ing'oro omobe ing'oro omosani omuya ing'oro omosani omobe bono amatanga aya yomoe aya iga tata tigabe amatanga ale agotonchora atonchore yani one konya twamwebia Nyasaye tuirane muntu tonyora gotoreka gwakare na kare akontende yomoerio twabeire iga ekenyoronge twangete obomaeni mugambi nangotene narane ntebe comfortable ng'a ekenyoronge twangete lakini Nyasaye ore igoro taraige tatwangete bono inche buna nteneine iga gende gionsi pimorochekere iga yakorekanire omogambi nateba okorabia okokoruga kwendera iga kere gento inimorocha abasani nabaigi abasani nabaigi gendo ng'ekenyoro ng'a epara eye gochakera epara eye gochimoini chake aminteri gochimoini Nyasaye nare igoro narochi bono kaindiri nare ko request omogambi ng'a apart from modi kerubore gari na tato ori orairari imbwate naende tato onde na mamonde au bankinia ase amatuko amange kaindiri etaika yamotene na Simeon King'ara sariuteria abanto aba kwangini sana nabakwana embia mole njasa muleta bakondoka Simon King'ara eleta ni biashara bakondoka man bosi nganja bisaba stiwo una tija bisaba ali alekone mafuta mwana alekone kanya no mwana muororo nkamufsa nkamwika sawa na bana no akinira kuona matuka mange ndero mwana muororo ko mwana muororo sana ndiko sino mutuma twana mwana muororo kuno lakini ende abantu bamito akaru mutaro mutaka usako bika cyanga majanjabe utari aromoro abantu bete chisutika abangana bakonyana barabaro ito kwana umanya iko kare kitu akina tu akaru muntu beta cyanga majanjabe to mnyako ngaki onomoro onaru muntu nyasa beta cyanga majanjabe nyasa kurusho muntu sa mubeka daigorali ontara akora tinto morione dina bosibonero karugero mwana oya mwana wange tuketana korana erekia lenge tiacha bakwani denda sabirani ibya mona ngora ngia no cho akali ali abande no bali Marieta ndo simora Kennedy Steve no mwana one omenyete mwane nchingi nakuru yo mbere antia antana bakwani nyamo Marieta ntana kinyo mwana na yabo na kabana mwana sasa tato mwenye sana wachana makanga tato mwabosi mwako tata inumanya tikira chinta kana igoro mwana wata chinta kana neti yabo tata balinde bagite no bakira agora ko mwana tata munire to mulemba asenge no bwanzani
Tato manu matiki yako lekaniti yesa naye to gutera byonsi wakaniri simbo manu. Tata yana ko bodi tawa na raso. Wetera so manu Yesu Kristo mugani to. Amen. Asante sana. Bono kuna ntwe family yontom on my behalf. The family yontom. To duete como kama nyasa. Dundu yo kwa kende yons. Monto sabere tata nyasa na ro kubwa. Duna ro umolende ito mokole ireyent. Asante. Amen. Pia mona sengecho wakwande kwandi hapa ye family naenda abu no to chigokora na chinkwana chitukuru iga stwalenge ekero twalenga juice ntwanyora nga nonye n'enchira eyituka twateba asiguru y'obuchayani ingabu ntomumba bwati asabagweta ingogutira likuri abo kandi gungabutu gweneti gweta lakini ntaete ndara batebye gentekemo so long as kwarure wasarendro bulimo nabo bakivuti ibere bwabekirwe enchera obumbo liko babwawo obwabera obwense omuntu otebye omuntu ngankwanya korosi nchera inkwanya korosi inganga turuti magoro gochia ayu nomo ayeneri koririo ko gutara iga watara kwaira na togo inkwanya gweta linde ino muntu orobongobya nekero tokobwatia likori elio oyogokana nere tari bwate inchoyo ntenene nje namarosere likori yago ikira para no mongnori narari bilianga iba norokoreiga tokarosienchera lakini wona abantu ngoli nubali namane kusinobulimo bono oyo koli nabantu enchera ekere yeta arengo no ariko na chaiga otiri mboko genda mate twarosiri no mongnori enchera ya orokire para erengo tebyara abantu muita ago kandi bali agayitire kwabo obuno bwamate igoi abuo likori no abwate tinga agatware bucheri agatware eleki akorusi omena agatware kirigenda erenga yago itogenda toche tokora mangana ariga twaete irune chingaki chiogo korubuliri kabirobo ondoko nyorange skuru ntwabegeta segete nge skuru sokoro rote skuru yito liri sokoro ya atachete igeke na uge kabe kubogeka ehinja atigarete kwa bagabo mu bwaki nonye no musokore yato keimogo kore bintora gutinga nguchingo lipaka pakorumeme toche tomanye binte bitubwate oburiri tubwate gusianga na rwetenchera aya torueti toche totige asengero yayo etwamu etotogancherana family tigamba tembi ya mono korubwolenge bwobara na bwontomwa togancherana ye koruma gutengete goserero eros na inwe yinugatia mwatirira mwikase inombo bitwakorete una togokora habari oyo mugako oyo toche turangira ni mambi gusimambi ende intwanchera na chifiti yakaba tobarosari korumate imbaka ruguru na baru bataraso batari gukandi gunonde abumbobe asenge inchorende twaikireiga omwensi inche bweka twakwana baye no monene ikinyoreke nikiaona yo usiriti efote yemo enale kuira na guchia se omuristo gende kanisa lakini rende ase leadership kiwachire no mheshimiwa Manduku otomire chiri buibere barimo koira na momotebi abeli mwono na chikia chiri buibere cyarwa aso mheshimiwa Manduku omheshimiwa Anthony Kerage gachire nere takorera egere toira nase murisweya toenda ase okorandiriwa bia mano mogambia seribaga igona cha bona ngo trimbokali na ramasia bahanta bwate uzuni nyingi mono sana banya kurumate gona eboli na ki amatanga ya una atwara mangana mangi na kiwasaga akali
lakini narorire nchira mwachire nonyo bwancha ni mworokiri narorire nga mwarerero mugaka uyu nonyere nde yagenda buna yagenda abasani banyagosera Samuel abayiri nechikanisa narorera chikoya tigamba kwani mwensi mbiyamule nainde tintagetigo kwana mangana mange asenge ncho program nchira nanye nyorire nabaitabu ata mangana mange lakini omo chief gansika ongari bagana inche ntebe pole asaba nabo mwaka Simeon poleni sana ikiranye kenekero mono naende kiro kende na igule na wanyevu no mugambia kwanira na arorenga kuna maneno mingi hapa katikati nchege ntugio kanda abasabire Nyasaye abaseseni abayo bongaini elinde nonye kende gionsi mugo chikupasu ugo chimutwa Nyasaye abatangane kebe successful amanganaya inchenta getego tebanga tali mangana maronge nande tali mangana maya akorekanire tumugaka uyu igente kena kegwete with a lot of shock ne banga amagosa na abete magosa na bare kuligirirwa abagambi no barana abantu mbara lakini rende nimanyete uchunguzi negendrete nimanyete abagambi baito munafuatilie maneno amo negetengo gitu ge serikali igona alenga matanga kiomiti umwako boko ngakiranga matanga ali nderare nate batiganche ntebe pole ntraira na gochia sebunge MCA litasimama na familia na kende gyo sipiki akorekanire ga tiga tutigire Nyasaye nero manyete Nyasaye nero togotangani akora mangana yonsi omurembo toke nonyerere tuwasirire ubugima ngotigande chibesa iga chirambirambi chisiringi chiri wibere monga nchire asenge ncho ntagete kumenyoka naende bunge ngende menyokindore na kingorosi chipari chicheto chia salikira naende mfuatile na nyama ngane dispensary. Asanteni sana na Mungu awabariki. Ineba chisemo chia chionto munjuto wakwebicha na ino yakarna inche chisemo inonde inchugocha inuneba mweka inchuto wakwebicha toende bona mangana ye kanisa semo ni incho semo maritati kese nora chisemo chionsi kanya na yese abai wa semu yana bakwa ndiye muri mbwa ya mangi yitango kulale ngirimo anje tiamba kwani abai ba semu yana yambia muri mwesi karibu yake sama litanga rukumatayo matayo ni waska sipere matanya ni anje watu ntumwe ndani abakonya ntomanya ile timetinga ni chisemo bale omorisi zasi twikire twakurira yense ono twaliga nitonyore ndagira ya kuruguru Demono chief Eliatanilia Sachweya oya muba balisia bage specific church untomumbwa mwabo nabo tubwatubororo ubwo batiganale gukwana se abana buntumwa sinsi ali omuntu batebetinge kunyoreke igana bangete igaba korrete bubi igaba korrete bubi sana tiga tolente
gapa imbaruche mbia mono mbaruche tesi kogendera ko babo abantu bekonyoleke iga nyasaba konye mwancha abana aba elindeli abarobabe moyo basaba ibu asenge njita guri bagali kanisa tigande te ekwaye korokwa birongo dolikasi township kwaya baliganie program ya kanisa elinde ngokora iga pastor nyari mu district yeye egaraga ndi program birongo dolikasi ngaimule Ncheva kwa ni Pastor Christopher Nyaribu district ya Soko Tolete program ya kanisa. Pastor karibu. Polisi ndiama abarandi bali baminto nchongo mutwa barandi bali baminto nchumutwa twa kwibicha
I mean all pastors including students. And especially for school wa sabana babako bagosome college ya Bugema abangi bacha mchwango mwaka wicha mwana abana aba bakiri n'ubururu waiga abana babiri nabo bari school y'Uburangia bano karake nakora kona ni karo siangera ni natel karo siangera ni ya mayuka barandi ro siangera ya mayuka gukora ni maiga time to sari nandi chisa cha Uburangia abana barandia abali barasimire mu tayari baro kabisa na abandi students iga barasi school y'Uburangia ntongere kwanja baterekera nkoraiga barandi ntwanyite sana gukoti bibunge kada twayuri baga bono mbakaro bakabangiri bibunge bono mubatigiri baga koranche bono mangana mange ntoyo igoira nyusa tatebya Uburangia usasole school ayande yote abana balinde muino ngobono muranche so kolega si Uburangia abakwani bya mara mwese Marieta sabina nyingiri kurikana kusambanya cheki anika pole tuparaje. Bwana asifiwe. Piso na ingiri lorano murione ande se pisuti ya nyacheki isi kanisa inya. Bwana asifiwe. We are going to pastor Justus Nyaoso Nyamira conference musani we family yama. Kuyamore Pastor Ezekiel Ochieng Kuru Machoge Kenya High School. Na wakwanze mbiyamore Pastor na kunyakanya tancha enkere taracha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Pastor Jared Akoli kutoka kwa kanisa ya New Life. Sisi tumetoka huko Nyandre Mamari. Pastor ndugu yangu ametoka. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tumekuja hapa ili tulete maombi ili boma ibarikiwe. Amen. Hiyo ndio sababu tuko mahali hapa katika jina la Yesu. Ubarikiwe sana. Bwana asifiwe. Pastor Daira Songaki, rafiki wa familia na ubiri Nyamira County, Nyamaiya New Life. Bwana naumia matukons Pastor Irene Orora igaiganinga chenoyo isa kasirimani piyama. Mbarikiwe sana. Good evening. Good evening once more. This is Pastor Riro Amos from Bugema University. Home is Konge Nyankono District, Nyamira Conference. Thank you. Abana banyasaye tigamba kwani ngabwairire buya. Marieta ane Pastor Matilda Kemunto, James Mayungo Kuru South Mugrango, Mutiamblane Gionser Girls High School, Elizabeth Otore School nere na nde class ekemu. Akiako yarturambia mo. Tigamba kwani asomo nene ngambia mule. Bowling eli agonga kirira abegosi. Asomo leta Pastor Roda Nyabonyi Abel Nyambuno District Kurwalibu Machoge. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Masabe Freddy Aramalieta Libu Machoge barabu. Ninche na teneneta aba minta ba ige nyangi kurumo chakano
bakabuna tu ayekolete naende na watu wasoma na barabuo kugema university. Poleni sana. God is in control. God is good. God is good. Mpaka wao noiga. Na naende Nyasaye no muya. Pia mwana. Samarieta. Pastor Geoffrey Sagati. Nkanya gutauna natie ko batebe. Nabo tete ko bakira barandi ba minto mbia mono. Pastor Jared mbia mono asengio kwerwa na batwaye mitambe yegukwa na gaiga. Pastor Minto Nyasaye seni. Barandi ba minto mwensi amachira nechikwa echons chiricha ichiraiga. I want to appreciate you. Na ine mbakere mbia mono. Na baria mwensi mwatenenire na itu besemero biri ya chagete oikarero iga chikanisa Jones wasani boss bali babere bakoreta chindagera tuwa bato tumekaiga. I want to thank you ekenyoro na abarisia kanisa yake sibo Morisia Elias no Morisia Charles na bali moko bwaterana. I want to appreciate you na ine mbakere mbia mono ase baria mware merereti maite abantu bale batore merereti buno mu 40 kwanya gonyo mu 40 igera lyango yimore ko mona abo mu biso mo ligere motebi seteli buya abantu bale batore merereti buno mu 40 toli bateba ngabo simba tuangeta sekenyoreke jeno mwana bwenke yiga for your information mogako yegera na rego kora introduction go chenke amagana antebetie naro ageretenge commit ama tukonsipi kobera gaiga elinde mwezi bali mwaro chenga mogako yotaiboretie morore na maene omogako na korete kendo kieki mbuya mwana sana oyene romo anchone tigakwane statement. Hallelujah. Pana wa Nyasaye yo Pastor Elizabeth Kemto omwana bontomwa enyombene no moke ama ena Yesu in my heart. I'm totally happy. Igongo geta somo yone nonya tukolera maligaya nina furaha ndani ya moyo wangu. Sababu nereri I want to give a reason Pastor Sabe Pastor Randy. Sababu nkogete na abana bali baminto twesi ntogogete nonya tukolera. Number 1 tuna twakina mumanyete buyamana abana banyasaye ntundo kinere tikenyoreke twakinera babasi obaba twachaye kero twangainire tukanyora mama kerubonywa mirwocha ekero mama kwete bonna buna twacha asobu mu twamere toko menya bakali tukeri tata kwete abana banyasaye igo tumanyete ingatata abantu bagotange ndokie kale no morogi mogoko kiyo bwata senkoro yane umwako uri bagamida tukubakira ngambo ya mono. May the Lord bless you abundantly. Nande tatiga chinga chaino nande agendera ko bamona ino tegera mwarwande segiye bakabono naguchimotwa ninyegenete ngamo gendera guturwanira mbaka igore gendera ko wobonene why mwako uri kare biri biyoroka ngabantu bamba bwati biri asitataro yo mobo bana banyasaye tusimi tukanyora gocha Buganda namanganande tukateba mugako yutiga cheti wawe niwe lakini etinyureke bakanga mugambi uri nabari witness akabatenya mwangira akabatiga mwako yekeroswa tata akababunembeba hago swa nyomba oira no soka isika bana banyasaye mama kirwuri karanse isikali arwale temamoli akabanera okomoletera keregento bana banyasaye hekero yabanga bono mugambi obetereiri ekiagera nabwate chinguru ekenyoro bagancha bagacheki gwo bibiriri ekero bacheki gwo bibiriri nyuma batara cheki gwo bibiriri imeyebengera libyabantu bamanyete ngonto munomorogi na chena bibiriri mbiko bwena. I want to give my God glory that kumekeria bendera ya Yesu ngoro siri tukoliria ekera bana banyasaba bantu bapimwa omugaka simero ntumasisa gatoka tabati bibiriri. Haleluya. Lakini leo hii omugaka oyo oitirwe nga number 1 nomorogi number 2 nabwate bibiriri amaene tata egento gekongo kia senkoro yane tata gakwa enkaki oboene bware kanira sabantu bose. Haleluya. Enkaki nere tata tagete goitwa kande Buganda ngote bigunga iso nanye
Nyasaye twasa bali tukaserinde ebukumbu atasama bokane na ikarasi na tatanga maboli tata kino mwana wa manyinkao na njire gokora imirimo ya Nyasaye na mayene na morogire wangorandie purpita abantu batuleka lakini ayo kukora morogi mugakora ira sembe sandukeli agande imona usinyomberi n'umwanya gacira nyomberi moroche baite tari bagasalia abana bali baba cyango kirikuru nyikoru cyango kiri akitigango anasobya cyango kirikuru so bandike rubo tukabwaterana tukagacira mugakori nyomberi asenge njo yobotaka igo bamenyete nyombe yale gotwa abangu bali kurusa bandike rubo Mungu awabarike karo twagacira nyomberi abana banyasaye nereri basaleti nereri bamurusereti nibakamokora my happiness in my heart na andengo gendra kurandi nchiri chingongo nyechense bakiri tukonda tuberwa maraba nogo tebanga Nyasaye taligo koragento bomumu aganchonto mwagakwa engakyetele kyamanyekanire warning katubukura toko genda guchya ayakura nyagutalere nchereri ngonto munomorogi no munya bibiriri mbingu inakushuhudia inakuangalia tunaombea wale wote waliotenda haya Mungu awauze waokoke watupu si mbele yetu kama familia watupu mbele ya Mungu haleluya barandia bamwarira kiromo cha chakuga they are not here by accident we will not take this in vain yende kenturiko kira busaigo Nyasaye nabwate sababu omugako yomorogi obwata abana babira barandi haleluya egento kende ke kongoki heterongurigiririe kenyoreke korumoino bakamoino muchitoyo abana bakorire kinyangi bonsi pya baisike baraso muchoyo lakini ontumu maseso yomoite tabuna no morogi abaisike baye batano wameolewa kwa harusi ya furaha haleluya ekerongurigiri korwe kenyoreke bakomo alio bali baraba yabatalio baragi batabwatiri biriri muntu tayo sokiri omwana omorandi Nyasaye tigaba seseni abamona inu gendera gutusabirani ese gito bwate mbono yachakire mubwanga bona lyo moyo sai ndio tumeanza vita kali ese gito bwate ndurikurwana sege yechinyamana maninga vita tunapigana ni vita vya imani ese gito kurani gune yo moika Nyasaye tigatu rwanere abasese moyo ito abarandi continue to pray with us I have the spirit I believe in my God I trust my God Nyasaye nangetekewa bantungo tole kabara sokurandi weito mwendelea kutuombea bingu ishuke itende makuu Nyasaye tiga kwenye chini ombe chaino asibiti family chaino baliwansi mwato kwenye mwato ikange kenyoleka abachi family nchiri chituanjite by the way may the Lord bless you abundantly abarandi kuru Buganda Nyasaye tiga abaseseni abamona inu abayiri balibanya utamwacha abana bali batonyomereta kurwachi chize my in-laws bonzi I want to thank them by the way tigamba tebige ntekemo na komusana omo murako nywa makuru family atenene family yekera mangana munaya atekire do one again but we want to thank God chini chiane Nyasaye tigaba seseni kuruga agenda mo manyeteiga ese gito kurwana nese giyo moika no mosuomo rabu no mosunte tali segi chinyamba pastor kimwenambia mano welcome feel at home this is the home go arega ni wole no murandi we district may the Lord bless you allow me to pray Nyasaye aya watonge tegoronense byonsi bikabao Yumeze darabe kuboroso ngwa manyete ngama ene ega kibuneye eseye etalikieye ndo wazege tieke sama kweli asimi ndo masese hunore moyo musacho yale kwa motongete na banda duwa kirambu yamo haribu yamaleta kwera na kwimukiria bendera ya Iguru na kutangasire sobo nene bwao ekiagera wetera Nyasaye umusacho yekerare goitwa you are there ekerare usiale kurobiri wabakanga ikerana you had power to control ngwabote chinguru chuko tanga Nyasaye ngwabote chinguru chuko tanga nyabantu bali makorege ndukiria lakini ugancha ukaringo ukaboko kwao ugatebanga
nikiangalia baba yangu. Asante Bwana, umetenda makuu. Sasa naomba ya kwamba kila mmoja ambaye ameshuhudia kifo hiki na kila mmoja atakayetoka marahaba, baba yangu aone mkono wako. Atavenga tumele nomo sacho beta sacha bonsi. Eliene ndio sai. Enkeye. Tunapata ndio tevanga nayo watu anjereta yache. Na ndio tanga tuliko tuama temeta ndio kuige na wetu. Oh God, in this point, this is what we deserve. We want to ask you and request you, our Father in heaven, as the children of this family of Ontomwa, no monga na dele turudia na kale nikiruhuyo ile moyo. Oga ndrego tokonya tutendeme ya ubutambe. Wikese manyanga nyasaya tuza simanya sa ule moyo. For sure, ndoli kutabata ime ya Yesu, lakini kutule kutubata shwale sime ya Yesu Kristo. Thank you for your servants that they have come here. As they have come to comfort us. In you we have hope. Continue to bless them. The speak of today, I want to dedicate him on your hair and your hand. And it doesn't say, oh my God, akwana ya kurwa rabu. No mwani kawa ya mga kurwa. Hata venga tumende no musacho weta masacha bonsi. Na musacho yutalionde Yesu Kristo. Hola tuku wanja kwa wakoleka. No wane wakolekane. Eline wanja kwa wakoleke. Eline ncho. Talima kolete linganeli. Kwani rakiro ya masale bonika. Hindi na hayo mo ganeti ay kero tore ka wakal na kare. Onde ta kwa, usita asira, usita engenta, atara tore ka nyasai. Tiga ba guanchere, panyori bagase kore yabo, pos we kero tore ka wakal na kare. Hindi ngencho manogo etani onsi, tori ka sebu kuyobo gima, marita ita toko, wakwe nyobo ruoti, tanyoro tore ka wakal na kare. Yamane kera kwa yoro kimoro manene, na kuchango gandrero mutambe, uitara sidra Yesu Kristo na kero yamate abe. Amen. God bless you. Yamano. Bonse metinga chingoro chia wemi chabana bomuchwe. Ina kuena chile bono. Esaba. Daga te koreta. Pasa mailipa. Kurone ta. Yan teri ngangale mere na van teri ngapal don enche tinji buya ngoro ya ne kera no na mnyeta. Wana na ranga nande tuaje ko madani ne ya na kinjita na ko. Feya no muigwa kabisa. Ono na ko mwandi ga senke igo muranje mu mubwatis. Ngasi ke ko na moa. Iga na moa igasi ngaki ayatuwe na yote bugwe yo ya manara. Check yangu mubuko ngaki intubwa to gutigera abana oranje kina kyo namutiniria na indonyo gugwanje nabo gutini no beke kera abana barani baraje batorore nga maine ngare bana ate namanito pasta abanda bana baya kuru balero ngolira konye family Biamano senior sinibaga Jengoro kwa Pastor Francis Ndege onyiwo ira Nyaura lakini mina Pastor Tebire mama no haruete kinyureke uyo mwabo Mulisi Eliasa uyo mwabo mugako uyo iga oraire abana baba untumwa babo Chaki babo Mary oyere sumuga nobo buya abo goika soko bararera mabera yagarangi naga kwete kabitiga bire bisinini abo nakagasa baga yagatike tukale class 8 naki ona kiki nara wata 8 man disimu hata nata 8 class 8 miti nyinane mwana uri miti nyinane igo obairu manyete nyina ali bano gatige twaka wakamana kogenda bongi na kuraiga bo basi bakamenyo bakakiniro anyiro mwana uri mwabo manene gakunywa mwaga konyorerwa basi ona nchini manyetu mugano moke na bonta gete kote pole asekeranye kikiruru Kongo graduating guru school 2027 na cha iga
2017. Lo. Kuya mole. Onya tuli kunyara basomaye ayano bwato bakong. 2017 wakandangilinga changa kole crusade insa. Inyole tegeti gosene kikango tu karansite. Mat kia mata. Ono tukarandi chibikibere tu amenyete bumwaka abe. Na nyolete libaganga sobu mwaka oyo anko yane nyumba. Aincha maswali yaliyo mwana oya mubole tinka muboli. Ikiagere mbe injali ngo. Agatiana na incha busigwana buru mwarani ngatata mwana. Mangana aitinko latiki tinjo. Agatiana. Ono lende gatianire. Nchibuno murani nginara wakora no kumubitiri yatabe yatali. Seita alibosongo na chibundu kichia chakera chigo itabantu. Bantu barengi na osungusu by the way ya chakira disinto chief menyi inkwali. Bamuraba ali go itabantu bebe abamuraba kabeka na ama bakarashika ntekuru kusungusungu. Baba tisa leo ma community what policy. Bamuraba kama na basoka wakabutura abantu mitweke nyirugo bina kwari kugwikana ganga no mobe. Bago soa bakuira bacha naye go chaba baracho bacha naye go chakeroka bakubutura bali kali rube ngoyo gatuko kuiba. Abantu bagachokusito paka bataringa babe. Bagaitwa niyoleteri mangubo kamambi konko genda matatu ngominya go chiki ngomuntu kangentire nyataro. Ngominya go chionyo no muntu bikanisa muntu menyire kanisa butoire mutu kamana kubikiriri kubakia yego. Yani kwanda tukuru testimony chifu ngaki ekero montago itera amanyinga yo muntu asubugi mabwaye ndiya gutwara murende ona se ituiso kogendo aba murabo baringe basoeta community policing bayibwiri bimwana bitabwati network igo iteka chindende yani bimwana no iri kerasio ige tabu ma esugwanyu ige tabu ye network itakotendo gege the cost of shedding blood. Abura ikiagara eturu chike gendre. Digo ligo itera manyinga. Onyena nyasaye ngako tebikaini akomotebi ngakora igo basi nobo muombogan. Chibu gate banga na tuku kamenyeta saka menyete. Siri ga omboganeti. Tali kire kinara go teba njeni family nara ko apole kiagara ba na manyirubo kimabwabo michando ba itire gatia mongina makomo kuraiga. No mano uriyo tebaga iga kenyurun ke mwancheti na bonta toka tebanga na geta wancha kugichinya saa kole gindo gege wancha kiagara nyasaye nero murwa bionsi na na aba manyete na cho kubugi maboino asikirenga yoko bwenera manene nyasaye igatoko kobaka ikiagara gwatoleta sibirirebi Iyo mogaka oyo timukira asichinjira chiyobo tutukano asugwitwa. Abekanyareka n'abantu bakoleteri mbali bagaka bagotu n'abantu beke goligeito abantu abate. Abekanyareka n'umanyete nonye na marieta abekiagara yori nyasaye. Bakolire ndoko nara ko reverse. Lakini ai nyasaye oyo manyeto bubisi no kamenya gwakira oyo mo no nyina abuo intukende nkeli toko bakolera gatoko bakoba tubatiga sibisanyi bya maboka na yora manyebuno goncha nabo asuko bakonya baba abubugima bwakale na kale ekero baranchirane na guitaberana nako babwato kana ko barusi moyo ekero baratigara asubo enenu wabo bekana lekana no nyinu musangirira kano yo nabo toleo bakirete batengerete no nyambara bube kumetie Otwaro sabango manene umira namba na barabu na kwa umira nitama na sauru. Wana katugo sangiriro ngolia singe njumu nginoraiga amona abana babaye kyalinga nili ya mubasukano. Otwaro sabango tokonye kiro yo moito tokole buna twaga twari go chakugani tokole rwe. Elio totigo go sene kasi nkeye ne eli etali ya olitika liko bakwa na gotogigo Kristo goika kale na kale. Kugo saba waito ngatoka kwa lelio be amona intwe ikiagara twasabira asili tara Kristo yoro motolito. Amen. Ngai sani yo
mono pastor inche na bonta gete koira libageri gari abene asingi inche okorente ngora yane asinke iga yomoga kuntumwa asiri etamuna mwaiwa pastor James Kingoina kanichi bubi gari aga ninka bona ari kubaganiria maya singi incho yaya iga korekanire omonene tiga baremie na kiri gento ge okorekana nyasaye na bwate ngincho agwanjira gya koreka ge family mole masirita ya Yesu endo morandi onyansongo district na disemberia morandi Elizabeth crusade ntu abwato no barenge mono morandia sagati bona abasani bane bare onye na bwate ibintu gete bimbwatete na bayabitire nje tiganke egere tubaremie banyal ko bakore maime ya Yesu Kristo Mauricio Toto, Mauricio Silvester, chwango goja. Ntuliko beba, senginjo inimo konye kanisa Nyasaye. Chwana wangu. Togende mutu. Balisi chwango. Ntageta abana bali ba umugaka. Bonsi pibanya corona. Nakia bantu bonsi bakunire pakaba response gabakunira ndo cia swaga kali nakie kogera abalisi abachira ana abalisi ngore ngonye bige yale wakwa mwakiriga Mauricio Toto Sylvester on behalf ya abalisia njugocha nero gokonya nero Mauricio ogokonya pastor sitsukie igo Mauricio chweya gatuachira kwa manaye Toto na wate betenga abu no toguchia na watu wate betenga itoguchia abatari tutiga matanga no pitoguchia tokore ndo keke aya na ro togucha ikiarangia bani sigi tangasi kere sigi tangasi aitoko babuna balisia na abwo no toko na balisia na badikones bonsi ikiantu ama yatenge sigi nera ekemoika bana ni pia ya balisia na Mauricio tokusaba lindo gusaba kera pastor tabanga iga bono guchakira bono na masaba toko ndo keke tokusaba twigene sabe sao mbia bia mono asini ncho yake wakivuge mabali bali twenyori tule moyo watwanjire tuwakira sinke ga yo mwaka Simeon onto moyo abeire okunganya kurwa suwe ko bense na kubwa mono kurara kwaye akuri bwasikana astiro mwanya bantu asure kwamanyete na ukaruri bageri abene tuwakira na intuko bakirori tweigura mangana aya tukunire twensi na mwanya bantu kubwa mono chinga kichiga enkeyega yo mugaka umungino yo kwaniro tigaire na indoro murwaire abana baye ando sisibale tuavikira sambokao ogende kuberisira wetania sonse karo pastor atina sinjo gukwana linganeri musase ni mnora alerebeya no musangirika no mugimotegerere elinde karatu gukora tuteba miniri ryari bakuna kwimokerwa iguru karatu asabire to gwitiga sore kubwa amanto semere tiga kwigure uwanje kwa okoreka ya sirikali ya Yesu Kristo ro mubarito amen sisinewa na bambate betengo uja kubaremia asa matangaya na ndengo mareta ndache linda kwane enche buno murandi bwe district ye ya Gisusu asege sibere inche nganjire ndende akini nche nkwana kindi number 1 abagambi ntagete montegarake ekerogo some buku egetabu kya Barumi watera 13 yegukwana nga Barumi 13 let every soul be subject to the governing authorities nga kiro muntu aigwere eserikali iye kugamba for there is no authority except from God nga bogambi bonde mbuli bokoba botali kuri walalia asinya sai and the authorities that exist are appointed by God abagambi bali bonse barongo mwitu bajorete
Nyasaye. Therefore, whoever resists the authorities resists the ordinance of God. Bono muntu kwangu bugambi obocho na Nyasaye ngomoiwete bakokana Nyasaye. And those who resist will bring judgment on themselves. Bono bali bakwango obogambi obo oyibakurwana ni ngomoiwete Nyasaye. Abanda gitawa gambi bantu mbako baruranga ni gamuri mechando mbamanye tinga oyo gokuno mugambi okuniro yakarindo keke omachoro tubwate mentality yo ketokoro chu uniform echi ni chibunduki twaranga na wechorete bono igegukwana nga for his God is minister ngomuntu ino makoriro ngumwete omakoriro Nyasaye to you for good igaro abagambira asobu for good katika lene kaya kanga bandi bali bakari kutanta na barabuna bo abaturate nga barabumba bali biya bono igakwa nga keep for good, but if you do evil ekero montago akokora magoso be afraid bono oboa for he does not bear the sword in vain anonda ketoko kwana nga umugambi oyo tabwati nyimbe eri busaigo is in vain enyimberia ni bwategete ke ni bwate me igasia okora for he does not bear the sword in vain, for he is God's minister and avenger to execute wrath on him who practices evil. Igo monto yo ko morani mo abaganda igabaro kuraga omonto ogara manari na amabe abayateba ebukuna korento ke na soma ento nyoma anye no ndiga ngateba ngakai tinda ke tiko associated na endo ke tinda ke tiko lakini no arenga from day one mukayo kararia mukayo kairete gairete edomo okwa ma datukwa mama na kwete ero okwa abana baisike mna muruche mwara ngabakorera Nyasaye tigago konyi mumuroria tenina no muchyoyo nani na banda toka tenga akaba bandi baino igabacha bangina rora atini na mona into the end bono ingida de kwana igaya kwa nga ki repay no evil for evil, have regard for good things in the sight of all men. Again to kenya kwa nga ki do not avenge yourselves but rather give praise to God, for it is written, vengeance is mine, I will repay. Nga kia teba tigera lolioyo yasa toka ekini ekiane baragende keke tigere ekini ekiane tigere ono pastor ko nyabutina iganta ketego kwana akeya kiranga bana baba soma bugema no yo nere na bora ko tsira ro ke bari ngana kibana bana aba mondo yamana ko tike funga tima yo sempasta wa ko tike funga Genesis 4 verse 9 pastor njuko tena na kilo komenta ngana ikore kyo namo iko twero tebeti bari mu kora jang bari mu kora jang bani ori bakora ura jang igero teba iga. Then the Lord said to Cain, Nyasaga kwana kujase Cain, where is Abel your brother? Ngai umro miraga ndo cake. Bono na wonta kete ko bori ondo ko lete genteke. Amanyinga ontomwa ngai kwa moira ai moira tonto. Abanya sa kwa ndo cake. Ngai moira ngai kwa irape. Para wanya sae basta na ko tianga. Sao kurubugima nero kuo moyo anero wanje kala ke waga na intuna banta barabu tode tutonyora sitoko vera kurwa irana kinta vera ali kiara mugaso yogo cha direct to us tigamba tevinga onya sekale obororo banene naende bakogo sinyugo chaka nande kwa sinyugo kora na sama kwelia alebunaye Wasabaturi mwancho motongi tagatanya saa twensipe ego tuacha asingincho kero kenda abande ego tuacha turabairi asenkeye
kero kenda abande gotwacha sincho kuigo mugano kero kenda abande gotwacha asinjo twacha kwenekia bono Nyasaye twakorangiire manga kwanirwe bono twawanje ko gokoreka kara tuguchukora siritira Kristo oyoro maboli. Amen. Ase okomenya kubugima amang'ana ngochare nare ngochirare kero yomo eida gochira maya asenga kigeti eita gochira mabe asenga kigeti lakini Nyasaye tali omogokoye ng'abantu bae bamenye bubi tali omogokoye ng'abantu bae bakore bubi bono ling'ana lisini nimone kiagara twaegeira mange ling'ana twaloja kwegera onye ndi twanyora chinga kibuya ekiagara mwaro sire nando mugaso n'umururu enataka kubatebe ng'abanene n'abake twensi tora egento gyokoganirie ligererio yomino mwekaransa monere moligereri ling'ana tukugeri goteba ng'a you need a pain killer motebe noganirie pain killer motebe noganirie pain killer indire lyo monta koganire bwentetere ekorokwe pain killer ekarabwata maumivu kero kendo mutuko mwatia kero kendo egabuneka kero kendo egatengeria ekira chingaki omuntu akoganinga anyore pain killer elinde nyare relieve the pain chiasoira asumubere w'omuntu uyu bona abatwenzi tora buna abairi ntoganirie pain killer abana no mwanchi bo mu account motigaire bonsi mbaganirie pain killer ng'anonye n'aba bachete bakareta amaguta cyangwa buna baretete ni vaccine nombara bwase bari mbaganirie pain killer. Kitabu cha Hebrews 12 fungu lake la kwanza na kuendelea. Montaisi kutoka wasoma bwango uikasoma. Asayo ekyara ndutore na birori abanke bunaigo batwetana ine batwetana norire totugute kere gurube gono tochage gotugute kere gurube na ebibe biria bitobwatete ne ebibe biria bitobwatete nande kora atika basi digereri uyumore nere anyo tuli omwenenu mubori ngaki kibekende nkere gosike kobwatete mubori ngakibekende gosengerege kobwatete timanyiti twama kuchimata basta tominyoke noboremereria asoko amerania kuria kubekire bosio asoko amereria kuria kwabekire bosio ekero monda gotenga minyoka yentongere bosio igonga kimuntu yako goteri na atege twanyerere kyagara bosibwa aho egentongere oro bwemeti na amanyire ngaba moko imoka mbali mwagechibu ikina kina amanyire gereke ekyara tigaye aba bako na kuimboka imoka mbali bagechibu unless care emergency biamon ngabono minyoka ekera kwamanyira ngabosibwao engana yabekirwo bosibwago mweri noro na kurigereria Yesu bono igwa abana ba Nyasaye abatora abakamo n'abanene asokurigererioka na asokurigeria ase Kristo ekera ase Kristo no bugima buri ase Kristo no morembure ase Kristo no gotoreka wakana karira kuri na inde ng'abana ba Nyasaye bamutegereta mang'anaye inga buna twategereire no muganda buna toyobwate ingeri nga twensi abake amona abanene abana bo mugakontomwa omwanchi oyo tigaire twensi asobwa montoganirie penikira ne penikire terionde nere koro kwa Nyasaye ekyara Nyasaye oyo nere kyara gote onyogote abeke mugiri tonosoma nga amangana ya kiriyanda korege to kieke intigere amangana yo wakania korege to kieke intigere manyanga Nyasaye oyo tokorangeria aicharicho montoro mubare ekyara njitimanyeti pura nayo karakando tamanyeti onye kera to ngo monto no na ke kora gote abanga tigama banchura ibono
nyantigere bakenga kieli yeligesa ekalira ike inche bwe komanya ni manya bunanga rusikera yusa korusia abora rusia ni nkanga nabira nyakaro mete kwa rusia tienganga ayagwa koreta yekera no kwari nabe kunyarikana bona nyasago tebanga ntigere ninche manya the pain ekera manyanga era agasungwa somote agaitera manyinka agatebona ndo ndeta itera ninche bwega ngo jakore ngeto kieke ninche manyete nga kyabanta abuna abagorire nyasa okugorire buna nyasa agure kero maside gorire inene egento ne iri abana banyasaye ingeri nga you need the pain kira ne pain kire yiga talionde bwesi urayerete no yoguru kuna era nyasaye kitabu ya Saburi 17:27 mstari wake ni wa 10. Saburi 27 mstari wake ni wa 10. Egoteba iga onye tata na baba onye tata na baba baraba baguntiga kora bengamba ntiga omonene nangire mboyoye omonene nangire iyare ko boyo ngoyo oyoye igwa abana banyasaye abana bali batiru abatatu mina ararire bono obororomboroye yakine gigyango gikurwa nsemore ingeri nga mwanchire nyasaye arwane segiyeye bweka kicha mwanja ko rumeya inu inga nyasaye segiyeye ntokoye nyara twago tiro oye bogorie gento ngirie kebe ekero nyasaye akurwana muno muntu utari koyu ayekira gokurwa tebanga nyasaye twago tigeire nyasaye gakurwane segiyeye omweri gwerituko eorokie nga maene nyasaye gosase muno rioyo moyare nainde no arabo rokorbono uiga kanakare egente kanene kwachera ingeri ngoruga ko gwate penikira ekoroko Yesu Kristo atara mona erero atara mona ego kanakare ne mambere kero burotuwo monene bogocha etoke nga naye gwakoro gendo buya ikyare manya bunora kero yo mona bwati mechando yaye muchandite kurunga buoye kero muntu nabwata mangana ya muchandete taringa naya kwanyoro choro sie sane usubune kwa rosire sane kero kende naya yago naro bori yesago konye epeni kiro yenyore omonyore krusa senkore yao omenyerero omenye kare na kare okurero onyore mubwaka na kare aseretera Kristo yoro mubone amen teta ko kolege tukende ko bwati igokora ndi kwelero mai dite go sabere family abagambia abanchene ngamba takerebo sabere inunga kimoyo batel onye twanchire konyore peinikire korokonere Kristo onye twanchire Kristo amenya sumo waito amangane yenda mwamu amanganye libero amangane yogonya gutekerano embosa meta abantu barana gutekerano embosa nonyene kero muntu atara mokorera kindi yani age chiringa erena bwate ngomba ko kama aitubwa obete nsene nkongo tigera nyasaye nero relieve the pain kurume iye nkoro wonde gentongere gya kwanwa nande gonte teko kirore pastor yo kurukonere Elizabeth umwana gwo mugaka ontomwa ngaibona agenda nare mabu tindamorora sari ntegeta chigocha no mwanchioyi gentongere teko batebie kemo bache baise kanore kero lakini nabo barache baberera nda igasimbarigiriti namanyire ngabana bande mbaro na nyasaba senirie mbare ao bande bachire chimbobo bande kero kende mbaranyora kende bagokora abande mbarase bare nabonde tabatebanga abana bo mugakoyo bonsie kero bagochicha gocha bari chiza cyabo nyasaye ko bakonyare in a very special way ndeta ko batebinga buna inchenga ko kwana rero iga ati mama boke aikenga seitu nabara tebe tali boyaje ekyare nchira atike to muchiyo ne nchiro orabe bon etabauti bakebo ene aicharichi omwaka orarire otigire anti yaino otigire bono ole mama mino abamutigaria naende nyomba mwate yabenchiriri mweresa nga mukayira osinchira gete naende nabero kanitenge ncheria naende yasaliwe yetigebe igo nyasaye kokorarege kone in a very special way abarandi ababere kina baletara wote busia twabelire na barabo boganda kwa muda jawono baraibu ane bwaelire naende nkorunkaro
lakini manya abana aba igo bagwetoma ali Buganda manyanga igo bakorosia aganto kali bakorosia gake parosia gake oise goiko manyo bugima bamenyerete abakwari ko basabira oise goiko renchira bago strain manyanga omwana oyo obo oyo inobono kurugonere chofrey sagati ekaro banda mwabwate class pasaga gutigara kunyakorera omwana inekaro omwana ari kunyagukina bagataga korosia ero ngori ari twagenda oro twanywera nse yomote asingije tumanyete nga igo tugusirana abarandi abonsi mwaro nabachaga igo bacha asingenjo mpamanyete nabange bare goje lakini asingenjo mpamanyete abarandi abamwabo the pain baitire karabali school bona buna bachiete liga bachiete manyanga go bachiete nyuma ko bachange irunga bagende school nande ngabagaiko naende bakaiwe riboti ngaiwa mangana abei naende bagachake salari kwega nararia igomba bwa tachibesa cyabo bali echino cyarenge gocha abuna bachire gocha umanyete karoro buna bono nayo nyomete iga kero kenda bekunyarikana nabande mbaro igotinda abasieri ngabande mbayo lakini nde wana dagote abanga ubugima bwo gosoma mu especially gosoma isiko yense ya ino nege tukere very expensive timanye tinga mware gwancha mwanche buna inchende da gwancha in fact nabakwara gotabanga abana abarabo onye tinko basira soko bayishire nonane transport yo kwanda Buganda nko basabirandi byamuri ndeta kabatebinga nando mwamo sacho kuno kugwana kurumayaga njena mwancha ekyaira na nyoli etendagara yae igento nagwanchire giyoka nkwaru 100 shillings nabe kero ngoliga igona nyugo nyakukwa na nchega omutigeta gukwana ekyagara no muntu omuyali iwa onye toka netiko sabera abana abayiga nenke ya maya ekyara bone family on 5 ochere nchikabona ariko batebinga bona mutaba konya bonsi bubune family lakini tonche gusira abana aba erinde barabwo basome enkeye chakororekana akiyense enkeye bakerorekana asirita ya Yesu I'm sure asese itoya chake tararekana buya nabonze gote abanga nonyere enkeye bakerorekana gwetania asirita ya Yesu ona nchina chakira bateba hiyo ekara bagocha korwa pakambali ni gali korubosongo mbalini mpaka pusia na pod bose babiri ngoli abatebanga nere natete ko basira abalini ko rubupusia mpaka Bugema University demono to jina ande stiri weru wono ngororandi onde naro ra tware nonye ne shiringi asoka bako kwa onde naro esani ndangondora bagatebanga bona aroko basira tore aki ni twara tinko bati tali skuru visora abarwere lakini no bakorere kanto gasinini elinde gakyo basire enkenere rekane abana aba basira bamwabo wetera nsoko saba bunanaro bago kwana buya namanyiga Nyasaye nagende gusire enkeye wetani buna yisirire bono ntango ndarora bali bago chaba basabera maya ndeta kororaga ndeta kubeke gentingega iga na onda bako bwa ndeta ndore bali nchana tabire niye semo yana ngokora na inde mbamanyete uikaya kora bono ndeta korora bali toko batebia maya aye nimete ngatobwa ati nimete marakera nore nimete mechano nere nyuma ntararwe namba ndeta korara bali bagocha nakalia gake babasire enchireri bararore elinde gakina barabugo benye banyore nche yo koira na aria ensene nkongu ebintu nebikongu gosoma abantu babere inchai no the pain yo gosoma ikiagara igona asiriru n'abantu nada mwikaranze ta talibeza chiane chiensire nyasaba seni sana Nyasaba seni sana. Thank you so much for your commitment. Thank you so much Nyasaba seni ayakora keri Nyasaye buna Nyasara aguseni dainde manyege konekero ingelinga buna ogosi yo koboka asogo sira no moyo morabu aicharishi nkwaru watagarota bwati Nyasaye igakushurikira wetanie kerengo dainde you will come to prove my words. Thank you so much. May God bless you. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. God bless you. God bless you so much. Thank you. Biamono sana. Mubarikiwe sana. Nyasaba seni. Biamono sana. Inona bantaba ya. Thank you so much.
Thank you so much. Naende Elizabeth no mwanchio. Na pastor otebirega ereni yako andapusia no tora monere. Thank you so much. Biamono sana. Biamono sana. Leo takelia yona tuaregeke. I know Nyasaye na kore biyemere menene. Na gekera toko na gotebaiga ekara mwako Elizabeth no mwanchiogo na bana bande ba mino ndete goteba nga Nyasaye na aba kabarande na inumo wetana no nyimo na inumo more zukuru. Thank you so much. Na inumo chimo ni okoboko guna mogo siru na inchera rango na chagere kwenya okoboko ikyana inchena na siru na inchena chagere kwenya okoboko ikyagara. I know the pain yogo soma ekero tabwatia social biamono sana. Thank you so much. Nyasaba seni ngangende ko baina bali bande motabwate turacha na kiri ubwatega biamono sana. Thank you so much. Nyasaba seni monyo ko bakwania monyo ko bakwani mono monyo ko bakwani mono mubase ko sali biamono sana. Thank you so much. Nyasaba seni sana. Nyasaba biamono sana. Tunyagotera huku bora na abolire basta na chake usaba na incheni nkore tumanya kubarire ko tusabe mochenu tata Nyasaye biamoni kiagera kwarentro bolemu wetera somosombo na kiare ko babuya kero yo moyo cha somo sangirikano yaiga abeno gosemeri wakale na kale tata Nyasaye ne bangoyo monare webwatira nitine nganiye n'abasomba bawo etware go sabo kwa na monera asinchire ya bene tata Nyasaye ndete itata lino gosemeria una chuda asie itete ulendekero yo maikero gotore ingana liao libelio gosemeria arachinga kiechiga tata Nyasaye abasomba bawo abalisia n'abarandia watubekire nse masingi nchemere meme chenu ne family yo mwako ntumwa ya tenenire busia twayoncho kananire mune nse meyemo tata Nyasaye yo kubaganiria maya etware gosaba wetera ase lieta lya Yesu Kristo obakonyekero yomo abo ibo basemeria ubwo bwakare na kare umera namo namagania bakirenge incho erokende kero saitani atagetasirio gosemere wetera ase nganiye twasabiro Kristo eba ensemo yo gotwara kubwata na kwememo namo naye mongino taigwete buya obamonero mweli iserere wetani onsi lingana lya olia kira lirento gosemeria ase kero yomo abatwari igure twasabiro obuya bwao bokoreke gosemeri kwao kwa beime ya kero yomo na wetani onsi ondeta asiro igure linganeri orende twense ikero gotoleka obuya bwao bokoreke korubono goika kare na kare na ase lieta lya Yesu Kristo twasabire na kwegena mentanaye musomboga bolire Kristo twateranira bosio amane family umugandondo tigaire goikaranse ta lakini bona twale kolete family ya subu awo in a very special way makweli abanyorire ekero basiririe etatu mwabo makweli abanyorire ekero mongina asirire mwanchioe makweli abanyorire ekero bataye expecting nguchali mugakonyorera makweli ale nkamaru muno bona Nyasaye buna abasumba bawo twateranira asobusu bwawo titoko barwania aba bakora linganiye titoko bakorera kende aba bakora linganiye lakini twamanye ningesegiye naye bweka orayiwe bona ntwe twarenge gukorangeria in a very special way inga Nyasaye ayoliore moyo okwanerekero yomu asale etokena igweteri ogieri etoketa igweteri ogieri ga Nyasaye nene omuikoyo mugobirecha twayokane na koyosumara seretara Yesu
elinde shetani tanyoro na nilibaga lyokuna koya abantu bao na century tabweneretie ono twensi twalga na sogo toroka wakana kale igo twakire togotabanga tuwonje kwa gokoreke aseretera Kristo yoro maborito amen ya morosana bono ari ko boringa toba kwaniga tocha ko rwaliga abarandi boka tutikare tuteneine tosaberanie abagambi baitu karabagotirana gocha tobasabere nganya sara konye asemerime yereme kongu abagochigo kwana bwembu yakwana lakini okwanire bobe aso umuntu oyo mugose babi ene nyasaba tengerera chifamili chiabo ense yakore ndokie ense ya sarikire ande ense ya iri ya mono sana bagambi nchuko chaiga elinde toba kolero gosaba abo liringa ekara bago batenendiga tokoro gosaba mugoterana bara bali bako basire mirimo nyabaro naro moturetana rorenge galia gose community balia naunda butoko basabira nyatsaba ko ango ndole bali bagoteba ngana barabuti ko monena bakonye nane mogoteba ngana into monena tokonye tobasike na kubasira ukiango koboko umaene muri okay ona tigo monena basisini uyumbwa mwabonka muri sokoro yane ona bana batoko baganiria maya amana bakubasira ngosaba tole. Baba wetu na Mungu wetu mtakatifu aishie patakatifu mbinguni, ukiwa katika hali hii ya maziko ya mzee Ontomwa, tunakushukuru kwa sababu ya amani na utulivu ambao tumeupata katika sherehe ya maziko haya. Tunakushukuru kwa sababu ya viongozi hawa ambaye ni assistant chief pamoja na chief wa maeneo haya ambao wamekuwa pamoja na familia hii, wamesimama pamoja na familia hii. Wasaidizi wao hawa sasa tungependa kuwaleta mikononi mwako. Kwanza tukikushukuru kwa sababu ya kazi wanayoifanya katika vijiji vyetu hivi. Tunakushukuru kwa sababu nawaelewa na unaelewa familia zao. Tunakushukuru kwa sababu ni wewe umetupatia viongozi hawa vile ambavyo tulivyosoma kutoka kwa neno lako kitabu cha Warumi. Asante Mfalme kwa sababu ya vipawa walivyo navyo, na tunawakabidhi mikononi mwako wakiwa wanatekeleza majukumu katika vijiji vyetu hivi. Bwana ukawape afya, Bwana ukawalinde na kuwatunza kutoka kwa yale yote ya mwovu shetani, ili wanapotuhudumia tuweze kuona utukufu wako na jina lako libaki likitukuka milele. Kuna uwezekano vile ambavyo wamesimama, wengi wetu tumewatusi, wengi wetu tumewakondolea macho kwa njia moja ama nyingine, wakati mwingine tumewalaani na vinywa vyetu. Bwana tuwaomba ukatusamehe, maana tunawatendea watumishi wako yale ambayo si mazuri. Na kwa sababu hiyo tuwaomba ya kwamba nasi usitulaani kwa sababu ya yale tumeyafanya, bali utusaidie vile mtumishi wako alivyosoma neno lako, tuweze kuwashika mikono na kusimama na kutembea pamoja na wao, ili uongozi wao katika vijiji hivi na location hii yote kwa jumla ikapokee mibaraka inayotoka kwako kupitia kwao. Watunze na walinde, wape hekima na maarifa, wape uvumilivu kwa mazito wanayoyasikia na wanayorushwa, ili Bwana jina lako libaki likitukuka na kuhimidiwa milele. Usikose kulinda familia zao, usikose kuwatunza hata mahala wanakokula na kunywa, ili wazidi kukutumikia na kututumikia nasi kama watumishi wako. Linda kijiji hiki na sub location yote kwa jumla, na yale pengine ambayo ni mazito kwao kuyatatua. Bwana tunaamini ya kwamba wewe ni mtatuzi wa yale ambayo ni magumu, ukawasaidie kwa ajili ya kuyatatua, na jina lako libaki likitukuka na kuhimidiwa milele. Mapenzi yako yatendeke unapowalinda na kuwakuza na kuwasaidia na kuwaongoza kwa uwezo wa mkono wako. Familia ya mzee Ontomwa tunazidi kuikabidhi mikononi mwako. Zidi kuwalinda na kuwatunza,
wakiwa na mashaka na maswali mengi katika mioyo yao. Tunaamini ya kwamba siku ya marejeo utajibu mashaka yao na jina lako litabaki likihimidiwa na kutukuzwa milele. Mama ambaye amezalia, tunamkabidhi mikononi mwako, msaidie, ukampe afya na familia hii ukailinde, kiasi kwamba sisi wote pamoja na viongozi hawa wetu tuwe katika lile kundi kubwa litakalo kulaki mawinguni siku ya marejeo yako. Saidia hata na wazee wetu wa makanisa, nasi kama wachungaji, maana tunaposhirikiana kwa ajili ya kazi nzuri, tunaamini ya kwamba hivi karibuni utarejesha ufalme wako na utamlipa kila mmoja sawa sawa na vile alivyotekeleza yale ambayo uliyoweka mabegani mwake. Jina lako litukuke na kuhimidiwa milele. Neno lako lizidi kubaki katika mioyo yetu. Ni katika jina safi la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na hata kuamini. Amen. Bwana awabariki sana. Yamara sana wana kumwera nende pastor we district linde atokoli asense mu krakende ratigale. Sigo ikatokwe obugima bwaitu nigo bure owenge mono amatuko aito ase enseye nigo abarire goetera ase ogopa kwa Yesu nakoboka akayabuwa amakweri mono amakweri tawatikobuwa ase tore sigo ikatokwe obugima bwaitu nigo bure owenge mono bakomwa bakemambieria ekera kurusa kono burutu bwaye ono twachakire omwanchi oyo kumwakira ro kwaeli amatuko aito ase enseye nigo abarire goretera ase ogopa kwa Yesu nakoboka akayabuwa amakweri mono amakweri tawatikobuwa ase tore nonya tokorera tigatorere tomwate ogosemeria emambia yokobokigwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baitu baria bararete ase chindera toirwe ase ense engia ase amakweri obororo nokweumia bitabe orinde nonya tokorera tigatorere tomwate ogosemeria emambia yokobokigwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baitu baria bararete ase chindera toirwe ase ense engia ase amakweri obororo nokweumia bitabe orinde twakorera nabugi bono mwanche tokorogosaba ende toya mraba minto libaga bagenderie program hii gosaba tore omwanchwa omotongi tagatanya saa biamana asengencho watu anchera tobe moyo twamenye ngantore moyo gakonenge twakorera kanene obwo mogakonto moyo rarira bono moyo goyokoruo bete goikarero kwabero monyakerogo bakarero iga emiako mogaka bera sobe ko bwense nabakwarubere tinga ikera bono twakuborire nga Nyasaye itokereranira sago tumoka bakemambire kero kuno burutu bwae bwawo Nyasaye twakubori ngore mia family eyegotigara ore mia abantu bamwe aba batigara twamora Nyasaye itokore nsemo eliora rore ntutanyare buna mwanya abantu bana baminto bakore mereme mekongu asokore makana korosie nyumba yo mogaka twakubori ngoba seni in a very special way nondo iroko boka singi njogo sira omoyego yabakoikira omoseni ekara kuruna senka ya nenka yabo tuwanje ko gokoreke ekara bagochaka nande gutwakora so gusaba ko mwerio aseretera kuri soro mabolito amen diamond ase bitokerio omonene natinga kerariga korwa ase amasabo omororo bamakwere titoko bunyurarinde mechando yenseye toye tige enseye ekyagera mangana
tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobokigwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baitu baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo nokweumia bitabe orinde nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobokigwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baitu baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo nokweumia bitabe orinde nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobokigwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baitu baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo nokweumia bitabe orinde nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobokigwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baitu baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo nokweumia bitabe orinde Chando yenseye toye tige enseye ekiagera mangana eritangani aikire goeta he nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobokigwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baitu baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo nokweumia bitabe orinde nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobokigwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baitu baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo nokweumia bitabe orinde turaigeriria kanisa ntubibwata lakini ga paka tubimanye bono yogeri bakobeka omaraika orinde tomugaka ero ubekire kemanyererio ingabono mugana w'imbere y'omugaka noera yogeri yatere neire kemanyererio ng'omugaka noara bakenga kire karakurusa kono burutu bwaye yekina gekara togobeka yogeri nande ntorabeka kemira kendororo amariko nanchirete tokore nseme yo togokora bono boda tobali baga babeke yogeri ga ekara babekire tomagokora gusaba amo toko Nishobore owenge mono amatuko aito ase enseye nigo abarire orende goetera ase ogopa kwa Yesu nakoboka akayabua amakweri mono amakweri nawate kobua ase tore nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobokigwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baitu baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo nokweumia bitabe orinde nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobokigwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baitu baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo nokweumia bitabe orinde mwanchioe bana bae bantu bamwabo n'abairi n'abasangi twensi twasaraundirie kemure ky'omugaka twateberera nyasaye abana bae batigere n'abantu bamwabo bono Yesu bagochaka okuya nainde ngana wanyomugaka oba abaseni ari guseni chinga cy'abana babo obaseni kero bamona nasare none ukarenka yawe nyasaye itogwetanyo zikureso amakweri aiga tigatwariganie ase okuigorana kwawe ya kabere ngana ito tokoro moyo omororero ito ekademo ngatwarare transate pekao nonya tokorera tigatorere tobwate
ogosemeria emambia yokobokigwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baito baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo nokweumia bitabe orinde nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobokigwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baito baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo nokweumia bitabe orinde nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobokigwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baito baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo nokweumia bitabe orinde nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobokigwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baito baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo nokweumia bitabe orinde